Small. Yes, Papa. I said I wan discuss something with you. You know say you be my pikin. So Papa suppose dey reason mind with him pikin. As I dey like this, problem plenty for my area. I no get money. People wey I dey owe, e reach 10,000. They just dey disturb me, dey disturb me. I don tire. If I get money now, na to dey begin pay them. Work no dey. If you carry money to go buy something now, you no go even see wetin to buy because everything don expensive. As in, my problem plenty. I no just know. I no sure say we go chop this night. Papa, I want to advise you. You don post am for WhatsApp status. As in, I don post my problem for WhatsApp status. Yes. Why I go post my problem for WhatsApp status? If you post your problem for WhatsApp status, 24 hours, e go comot. Your problem too go follow am comot. Wait, make I understand you. Okay, if I post my problem for WhatsApp status, after 24 hours, e go comot. Yes. My problems go follow am comot. Yes. So because people dey like post things for WhatsApp status and after 24 hours e go comot, e mean say as I no get money now, if I carry am go put for WhatsApp status, if after 24 hours e go comot, then I go begin get money. Yes. You well at all? Yes, I well. You well at all? You dey talk this thing wey you dey talk. Papa, why you go say I no well? Why you go say I no well? Every time person go advise you, no go hear. You don get your ID card? Eh? You don get your voter's card? Eh? People dey there dey get their own. You stay here, you no dey get your own. Na every time wey you go dey disturb everybody for this house. That one no concern me o. My own na say make you dey give me food every day. 'Cause I no force you make you born me o. Me, I don dey comot for here o. Because you no force me to born you, so Yes, yes, I don dey comot for here. Which kind pikin? But na true o, na true this boy talk o. No be to dey complain, complain, complain. Things expensive, problem dey, things e no go well. This one, this one, work no dey. But when I suppose do wetin I suppose do, I no go do am. This na time to get voters card and voting people wey we know say go better the economy, voting people wey get us for mind, voting people wey go do this country good. This boy, for the very first time, this my mom don talk better thing. I dey go get my voters card now, now, now. Ah.